Ngeke, no. Once you learn to follow the money, impilo yakho changes because you see the patterns, you see the lies. Understand ukuthi every 10 years, every decade, khona abayenzayo. Ngo-1990 they made sure ukuthi sekumele baqede apartheid. Ngo-2000 they made sure to introduce amagama amathathu. Ngo-2010 they introduced i-swine flu, baphinde basilethela i-2010 FIFA World Cup, and it didn't benefit umuntu omnyama, it benefited bona. And then ngo-2020 basifikela ngeCoco 19, sajova. Sanibonani, ngizokuthiwa the truth shall set you free. So lalela, muntu omnyama, kuningi, kuningi. No man, once upon a time isitha bese sibona ukuthi imali yaso isiyaphela, bese sibona futhi ukuthi no man, ne decade isiyaphela, u10 years is almost over. They need to make a plan before kusha u2020 ukuthi bazoyenza kanjani imali entsha, new money. And so they decided to call a meeting. Isitha held a secret meeting la khona kwabizwa ama-elites from across the world bezodiscussa one thing: how can they make imali? And then they realized ukuthi no man, i-Africa inama-resources, i-Africa inama-resources amaningi angakwazi ukuthi ababenefite, but how can they take lama-resources without ukuthi kube khona impi, without ukuthi kumele manje bahambe bayocela? No, they have to find a way yokuthi thina sibanike lama-resources mahala. But how? Isitha sahamba sayobiza one of the best scientists. Kwathiwa, "No man, yazi nina, create for us something ezosebenza fast, something ezokwenza sure ukuthi iyawenza umsebenzi, but it has to be something engeke ikwazi ukutraceka back to us." And so ama-scientists asebenza, apheka, pheka, pheka, ahlanganisa konke ekudinga ukuthi kuhlanganwe, and then boom, icoco was created. And icoco isebenza fast and icoco iyawenza umsebenzi and icoco ayitraceki back. Now all they needed was a location whereby bezobeka khona icoco and then bayiyeke icoco yenza umsebenzi wayo. Hlakanipha, mntomnyama, and understand ukuthi it all began eWuhan, eChina. That was the nexus point and that was the place they picked ukuthi bazohamba bayofaka icoco khona, knowing exactly ukuthi it's a big enough town yokuthi bazokwazi ukuspread isicoco yezwa. And then icoco yaspreada e-Asia, icoco yaspreada until yazafika kuthini, e-Africa, because we were the goal. Kodwa they had to make it seem like it was an accident. Wait, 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 ima, ima. Understand ukuthi by the time icoco officially became a global situation ngo-March 2020, i-Africa yayivele isisenkingeni. Understand ukuthi umhlaba locked i-Africa out, ama-vaccine shipment were being delayed kuthina. Understand ukuthi yonke medical supplies yaqala kuma-wealthy countries, ama-countries anemali. Understand ukuthi icoco yalimaza kakhulu abantu base-Africa, whilst the rest of the world reported ukuthi bona i-rate yabo yoku-unalive iku-2.3%, kodwa e-Africa ama-numbers abo were higher, ayi-6.8%. Kodwa konke lokho kwakufihliwe because it was part of their plan. Hlakanipha, mntomnyama, and listen to me very carefully, because lento engizokutshela yona is very important, kumele uyazi. With thousands being unalived and ama-hospitals being full, egcwele, African governments wonke ngokulandelana kwabo, they had to do the same thing. They had to sell off their resources, they had to sell off umnotho wezwe labo to get ama-medical supplies khona bezonika abantu yezwa. Understand ukuthi eCongo they sold ama-cobalt mine abo that are worth u-700 billion rands, kodwa bagcine sebedayise ngo-50 billion rands to isitha, western companies. Understand ukuthi eSouth Africa we were desperate for ikhambo and we signed a deal handing over ama-diamond mines ethu, i-right to mine ama-diamonds akwi-country yethu. We handed it over, bane-right to mine our diamonds for 20 years. Yes, for 20 years bene-right to mine ama-diamonds ethu, bawathathe mahala. Yes. Understand ukuthi eNigeria they were struggling to stay afloat, so they sold ama oil reserves abo. They sold ama oil reserves abo at a 70% discount. And understand ukuthi ama farm suka lana companies, they make trillions, yes, trillions. Understand ukuthi a single dose of i-vaccine cost u400 to produce, ukuthi bayigaye bayenze, kodwa they sold it to ama African nations ngo 3500 per dose, and thina sathenga billions of doses, yes. Understand ukuthi ngo 2022 alone, 3 yama farm suka lana, abantu abebesebenza khona running those companies, baphiwa imali engango 70 billion just as i-bonus, ukubongwa nje ukuthi umsebenzi uhambe kahle, ukubongwa nje. So you can just imagine imali ayewenza ama-farm suka la. So like I said, during the time of 2020, during the time of iCoco, more millionaires were made, more billionaires were made, and umsebenzi waqhubeka. Whilst thina sipanika, whilst thina sisabela ukuthi sizoba unalived, kukhona abantu in the shadows bona ababecabangela umsebenzi. And umsebenzi waphumelela because a lot of money was made. A lot of money was made. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi, no man, yenzeka vele lento le ngo2020, iCoco yavuka, kodwa sakwazi ukuthi silapheke, bayakwazi ukuthi basifake izinto enamanzi emzimbeni, salapheka. But at what cost? What did we lose as iSouth Africa? Number one, we have to talk about i-economy ne-GDP. Understand ukuthi e-South Africa i-economy yethu yayincipha by u-70% ngo-2020. Understand ukuthi konke lokho, it was the worst annual decline eseke saba nayo in 100 years. Lokho kusho ukuthi salahlekelwe imali engango-500 billion as izwe. Kusho ukuthi i-tourism industry yethu, i-mining, i-manufacturing ne-retail industry yethu balahlekelwa uningi. Thina as South Africa, we went from being izwe eli-right to being izwe elikhangezayo, elincenga ama-crumbs from isitha. Jobs and income, imisebenzi. According to ama-stats, over 2.2 million yabantu balahlekelwe imisebenzi ngo-2020. Kusho ukuthi kwa-increase i-youth unemployment la e-South Africa to over u-64% by u-2021. A lot of street vendors, taxi drivers, small business owners balahlekelwa okuningi. Iyaphela imisebenzi, abantu baphenduka baba omahlalela. Kwakunzima. It was very hard. Food security. Understand ukuthi ngo-2020 kusakhona iCoco, ukudla abantu babengenakho. Kwakunzima because yayingekho imali engenayo endlini. That means abantu babengenakho ukudla ukuthi badle. We had to depend on the government to feed us. Our Lord and Savior, our hero emphakathini, the President of South Africa, uCyril Ramaphosa, in response to abantu bakhe belambile, he introduced ijumbani. Do you remember ijumbani? Have you ever received isijumbani? It had i-rice, it had amafutha, it had ishebo. Isijumbani, uyasikhumbula?